Ngaihchia ngai si, Falam khua chungah khin mi ka zoh hna i an tlawmte lilian ngai khi si. Kei cu tam deuh an rak um cang rua ka ti, Falam khua chungah khin mi tlawmte lawng an rak um ko. Dawr hi pahnih te, dawr pipa si lo i ei ding an zuarmi hi dawr te hi pahnih ka hmu hna. Minung he an um lem lo. Falam khua chungpi kan luh bak ah khin thir tungpi khi mu, thir a nganpi khi lam khi a kan phih i a ngan taktak si. Motor zong nih a suk kho lai lo. Kha kha rak um i kan phan tak, kan phan bak ah khan ve upa kan si, a kum 50 hrawng cu 60 le 50 karlak a si lai. Amah pa nih cun civil nih cun a ra i mah te cu a kan ṭhawl piak, a kan thial piak. Mah hnu ah cu kan luh. Ralkap an um lo. CNO, CNDF zong an um lo. Bei khuanu khuapa lawng an um i an tlawmte. Um ngam ci si lo. Bei zia hi tluk i an um lo e, leisin bong cu man ti rua, kei ka duh ding ahcun, minung khi 1000 hrawng cu um cang hna selaw, inn zong khi a ṭha deuh lai. Minung an um lo tikah inn hna kha ngaihchia ngai si. Mi an tlawm tuk an um mi. CNO, CNDF ti khu cu anmah khi ka lei, Vatara lei zong, Vatara lei hna khi keite hna rak ciami khan um ko. Cun khi ka lei, Lungbang lei kan ti hnga maw? Taingin lei kan rak kai khi ka lei zong khi pahnih, pathum, pahnih te hna khi kan hmu si. Kha bantuk i check le ti kha um lem lo, za ṭha ko. Cucaah kei ka ruatmi cu CB hi cu kanmah le kanmah kan si tikah, a ṭai kha kan si tikah, kei cu ralpi in ka hmu hna lo. Anmah zong nih khin cuti ti CNA hna kan tuk ṭhan lai ti te hna zong khi an chim cu khong le si ko la, an i tim lem lai lo tin ka zum ko. Mipi khi ka zoh hna tikah ngaihchia ngai kan si. Cucaah kanmah CC le CB hna zong hi lungfim a hau. Mah le mah i ti lengmang ti te hna zong hi ka ti lengmang. Ka tein cun kan ka hna i, cu na ṭha lo ti kha ca ṭha ko. Cu ti ti lo i hriam bak i, i thuat ti te hna hi cu khuan ruat ti lai lo tin ka zum ko. Anmah Zoland PDF an si zongah kan i ton lengmang ko. Khi ka le lam ah tampi CNO, CNDF zongah siseh. Kannih hi cu Sakasa deuh timi kan si tikah kha bantuk i check pei tuah i cu kha bang i ti cu an ti lem lo. Cun Lungpi zongah khan minung ka zong khan tlawmte rih, Lungpi zong khan tlawmpal te an tam deuh. Mah zong khan zei ralkap hmanh an um lo. Khati kha si. Cucaah mipi nih hin Falam khi rak kir hna selaw, khua khi tam deuh i an sak khawh ahcun very risky cu si lai na te mu, bom khi mu. A ṭha lai tin ka ruah. Khiti miopi hna i khati an chil takmi kha cu hmailei ah maintenance tuah na ding ka foi lai lo. Cucaah tutan nih Falam khua chung ka lut ah hin cu ka ngaih hi a chia ngai. Mipi an tlawm tuk le a ummi te hna zong khi ve ka zaangfah ngai hna e ti kha ve mipi sinah thawng van than ka duh.